Eestimaa teises maailmasõjas. Sakslased taanduvad, venelased tungivad peale. Käes on uus ajalooline murdepunkt. Kas Eesti saab uuesti vabaks? Nelja päeva eest on lõpetanud töö Saksa siviilvalitsus ja sellele allunud Eesti omavalitsus. Viimased taganevad Saksa väeüksused lahkuvad Tallinnast. Sadamas laaditakse laevadele sõdureid ja lisaks nõukogude võimu eest põgenevaid eraisikuid. Sõna otseses mõttes tule all ilmub riigiteataja number peaminister Otto Tiefi valitsuse ametisse nimetamise määrusega. Vaba Eesti viimane peaminister Jüri Uluots hakkab täitma presidendi ülesandeid, kuid lootus oli kadumas. Tallinna alla taandub Saksa poolel võidelnud Eesti väeosi, samuti vabatahtlikke, seal hulgas naisi ja Soomest naasnud võitlejaid ehk Soome poisse. Neil ei ole tanke ega lennukeid, kuid neil on võitlustahe ja lootus. On usk isamaasse ja üks mees, kes seda usku hoiab. Eesti mehed ja naised. Iga rahva enese käes on määrata, kas ta tahab oma õigust elu peale kaitseda, selle eest võidelda või minna loiduse ja ükskõiksusega vastu oma rahvuslikule surmale, lõplikule hävingule. Nende päevade jooksul on Pika Hermanni tornis kahel korral lehvinud sinimustvalge lipp, kuid Tallinnale lähenevad punaarmee üksused. Ja ainult üks mees usub veel, et korduda võib vabadussõja ime. Elu on võitlus. Kui rahvas püüab elada võitluseta, siis ta kaotab oma elu. Kui tühine rahvas. Ainult julgust, mehist meelt, usku võidusse. Ja me saavutame võidu ka selles heitluses. Täna me läheme. Täna ja siin. Seisame oma Eestimaa kaitsel. Edasi! Elagu, Adrian Pika! Elagu, elagu, elagu! Sel hetkel on Pika ja tema mehed ainsad Eesti võitlejad, kes Vene vägedele sinimust valge lipu all vastu astuvad. Admiral Johan Pika ise on selleks ajaks Eesti rahva jaoks juba ammu legend. See on lugu mehest, kes andis vabadussõjale soomusautod, rongid ja laevad. Mehest, kes võitles kogu elu oma maa ja rahva vabaduse eest ja kelle surmakohta on 13 erinevat versiooni. Lugu mehest, kes andis oma elu unistuse eest, milles me kõik täna elada võime. Aastal 1872 sünnib Võhmuta valla Jalgsema küla Terrasaugu metsavahitalu Pikade Perre teine poeg. Uus ilmakodanik saab kirikukirjades nimeks Juhan, millest hiljem tuletatakse saksa stiilis Johan. Isa, miks laev pudelis on? No, nii on ilus, on ju. Aga see on ju laev. See on väike laev ja väiksed laevad lähevad tihti põhja. Aga väiksed rahvad? Lõuna-Eestis alanud suure rahvusliku ärkamisaja kaja ulatub siia, Järvamaa taganurka Tuhnimalt. Sakslased valitsevad maad ja eestlased on nende alamad. Ning mõlemad on omakorda Vene riigi alamad. Eestlaste riigist ei ole keegi veel isegi mõelnud. Väiksed rahvad peavad endast võitlema. Nagu meie, oma laenu ja talu eest. Said aru? Ma kooli lõpetan, ma tahan saada meremeheks. Meremeheks?
Hakkad rannapoisid. Sina. Sa pole merd näinudki. Aga võta mind siis Tallinnasse kaasa. Seal ma näen merd ja päris laevu. Järvamaa kiuste näeb talupois enda tuleviku merel. Veelgi enam, ta tahab saada kapteniks. Vastu kõiki ootusi viib Johani vankumatu taheta Tallinna, lootsi juurde paadipoisiks. Sealt edasi Peterburi, aurulaevale Jekaterina teine. Ja lõpuks ometi saab pois reisida ümber terve Euroopa. Odessasse! Pärast madrusametit Mustal merel tuleb Käsmu merekool. Siis Kuressaare merekool, kus Johan läbib ühe aastaga kahe aasta õpingud ja teeb ära kaugsõidu tüürimehe eksamid. Ja ootamatult saabki temast kapten, Hiiuma laeval Kalvin. Edasi veel Paldiski merekool ja pitkast saab kaugsõidu kapten. Nii noore mehe kätte harilikult laeva ei anta. Aga pitkale antakse. Kuid kaptenit peab keegi ka kodus ootama. Helene Maria Neuhaus, pitka hilisema lähima äripartneri ja Tallinna laevaühisuse tähtsaima tegelase Heinrich Neuhausi õde, Johanist 2 aastat vanem. Nad abielluvad juulis 1894 Tallinnas. Aasta pärast sünnib esimene poeg John Imant. Tema isa Johan on nüüd kapten, firma Meyer ja Gräbner laeval Albatros. Pärimuse järgi on pitka esimese laeva pardal, mis läbib vastavatud Kiili kanalit, toonase nimega Keiser Wilhelmi kanal. Mais 1895 läheb kapten pitka Saksamaale ja ostab firma omaniku käsul purjelaeva Eba. Laev saab uue nime, Lilli. Järgnevad pitka kuldsed aastad Lilliga. Esimene reis viib Rio de Janeirosse. Pardal on koos kapteniga kõigest 12 meest. Noor kapten teab, et alanud on uus aurulaevade ajastu. Kuid pitka usub, et ükski mootorlaev ei saa olla nii kaunis ja nõtke kui purjekas. Reis pole talle kerge. Tüürimees joob ja ülbitseb. Kroot praamraa murdub juba reisi algul pooleks. Pärast räsivaid vastutuuli saabub täielik tuulevaikus. Läbitungiv niiskus paneb hallitama nii toidu, rõivad kui ka merekaardid. Joogivesi hakkab otsa saama. Kuid noor kapten käsutab mehed laeva pesema ja hallitus taandub. Kuni ühel päeval kerkib merest Rio de Janeiro maamärk Suhkrupeamägi. On aasta 1896 ja Johan Pitka noor vene kapten vanade merekarude seltsis. Long live Russian ships! Long live Russian captains and long live the Russian Empire! Cheers! I am Estonian. Pardon, who? Estonian. Is that the Russian colony? No, it's not the colony. It's all Estonian land and sea. How interesting. Let us drink already. Oui. Yeah. Oh, do you not honor your empire? No, I'm just giving up harmful substances. comprenez. Rightfully, yes. Whiskey is not a proper drink. No. I'm giving up all alcohol. Really?
I take water instead. Alkoholi kahjulikkus on 20. sajandi lävel juba teadmiseks võetud. Eestlaste ebajumal maailmameistrist maadleja Georg Lurich ei joonud viina ega suitsetanud. Alkoholist loobudes loobus pitka joomast ka Vene impeeriumi terviseks. Russians are mad. Maybe, but Estonians keep the word. Johan Pitka peab sõna. Ta ei suitseta enam kunagi, ei joo enam iial alkoholi ja lihasemel sööb ta edaspidi kala. Miks ta seda teeb? Vaevalt on asi vaid moes. Küllap oli selles leppimatust madruste ja sadamatööliste räpase ja viinakülase eluga, lootusetu vaesuse ja sealt võrsuva eitusega. Pitka otsustab mitte anda madrustele töötasu kohe maha joomiseks kätte, püüdes kasvatada iga inimese ka kõige räsituma väärikust. Ta püüab luua rahvast, kelle iga liige peab endast lugu. Pitka teab, et selle alus on piisav jõukus. Niisiis tuleb eestlased teha jõukaks. Paljudel eestlastel ei ole oma äri, oma talu ega oma maadki. Aga meil on ju meri, mõõtmatu, helde, kõigile kuuluv meri. Sakslased ja venelased koguvad ju rikkust laevaseltside kaudu. Kas eestlased on kehvemad? Johan Pitkale pakutakse võimalust õppida mereväe ofitseriks. Kuid nähes Vene impeeriumi militaarlaevastiku mannetud hävingut alanud Vene-Jaapani sõjas, on ta pakkumisest keeldunud. Nüüd ähvardab kapten Pitkat sundvärbamine. Ta kolib Inglismaale, kuhu toob hiljem ka oma perekonna. 3 aasta pärast rajab ta oma esimese ettevõtte Pitka ja Jummuts. Temast saab laevamaakler, kelle tegevus ulatub Kanada ja Lõuna-Ameerikani. Paradoksaalselt tänu kaotusele Jaapani sõjas läheb merelinn Tallinnal hästi. Kaubalaevaliiklus on tihe. Vene keisririik edendab laevaehitust. Just nüüd avatakse Tallinnas suuri laevatehaseid. Ka Johan Pitka avab Kalamajas oma laevaremondi töökoja. Johan Pitka eestvedamisel registreeritakse aktsiaselts Tallinna laevaühisus. 1913, kui avatakse pidulikult Estonia uus teatrimaja, on Tallinna laevaühisusel 3 laeva. Eestimaa, Läänemaa ja Virumaa. Lisaks remondilaev, 4 mootorpaati, mis viivad inimesi Piritale ning paadisillalt Kalarannas ja Pirital. Ostetakse uusi laevu. Ühisus teenib kasumit. Johan Pitka mõte on edukalt teoks saanud. Vahepealsetel aastatel on Pitkade perre sündinud lapsed. Ralf Georg, keda isa ei näegi, sest poeg sureb 5-6 isikusse. Kõik teised jäävad ellu. John Nimant, August Andreas, Helmi, Linda, Saima Queenie, Eduard Oliver, Stanley. Suvel 1914 algab maailmasõda. Laevasõit Läänemerel pannakse seisma kohe esimestel sõjatundidel ja laevaühisus on kahjumis, kuid jääb sõjakiusta alles. Esimene maailmasõda toob aga kaasa tsaarivõimu languse ja Vene keisririigi hävingu. Pitka mõistab, et mõnigi asi peab muutuma. Mine ometi voodisse. Meil on revolutsioon, aga mina siin. Voodisse, Mars! Niimoodi. Ärge! Mis see on? Miks ta teda lööb? Sest Venemaal käivad asjad niimoodi. Kust nii ei saa? Ma ei luba. Aga mina ka ei luba. Ja sa tead, miks? Isa, mis sa teinud oleks? Ole
oleksin sundinud teda vabandama. Sina niimoodi. Relvastatud ohvitseri vastu. Kunagi tohi kedagi alandada, mõnitada ega peksta. Pitka loomus ei talu mingit ebaõiglustega korralavedust. Alati seisab ta inimväärikuse eest, isegi neil segastel aegadel, kus sekkumine oli eluohtlik. ...1917 on kahe revolutsiooni aasta. Nüüd on kõik võimalik. Mis kõik? Üks kõik mis? Piire pole, meri on lahti, on vaba. Kas ka iseseisev vaba Eesti on mõeldav? Jah, kõik on võimalik, kui on usku. Petrogradis toimub 40 000 eestlase demonstratsioon, mille eesotsas seisavad vastmoodustatud Eesti rahvusväeosade sõjaväelased. Jaan Poska saab esimese eestlasena Eestima kubermangu komissariks. Tallinnas tuleb kokku Eesti maapäev. Eesti sõjaväelased ühinevad liiduks. See oli tulevase iseseisva Eesti sõjaväe esimeseks eelduseks. Juunikuus võetakse Tallinna asjaajamiskeelena kasutusele eesti keel. Estonia saalis toimub Eesti rahvuskongress, kus nõutakse Eestile autonoomiat. Venemaale oli revolutsioon katastroof, Eestile aga õnn. Kuid rahvas ei ole paraku ühtne. Augustis saavad Tallinna linnavolikogu valimistel võidu bolshevikud. Aga linnavolikokku valitakse ka mitmeid rahvuslasi, nende hulgas Johan Pitka. Pärast bolshevike riigipööret Petrogradis võtavad punased võimu üle ka Eestis. Algab punase terrori aeg. Kuritegevus tõuseb järsult. Veebruaris 1917 on Anton Õunapuu algatusel Tallinna koolipoistest loodud Eesti esimesed skaudirühmad. Nendest kasvab õppiva noor Sorood. Ainus vabatahtlik marotöörluse vastu võitlev korrakaitseüksus. Selles saab Tallinna oma kaitse nurgakivi. Iga üks saab ühe. August Andreas. Oktoobriks on oma kaitses juba 3200 meest. Pitkast saab oma kaitseametlik juht. Tema vanemad pojad juhivad lendsalku, mis hoiavad ja korraldavad valvet kõige kriitilisemates kohtades. Doktor Keerd. Mina ei võta. Kuidas nii? Ma olen arst. Ma kaitsen elusid enda hospitalis. Pealegi on minuta juba oma kaitses üle 3000 mehe. Jaa, aga tarvis on rohkem, tarvis on iga üht. Iga Eesti mees peab Tallinnast korda kaitsma. Mitte ainult eestlased, vaid sakslased, venelased ja juudid ka. Täpselt nii. Iga üks. Ehk piisab sellest, kui ma selle relvaga oma pere ja kodu kaitsen. Ei piisa, muidu varsti nii nagu Piiteris, et oma kodus mul kui kardad. Ametliku luba kaitse loomiseks punavõim ei annagi, kuid pitkats ei peata. Kui punased rahvusliku omakaitse ära keelavad, kolitakse põranda alla. Kogu revolutsiooni aasta jooksul on Johan Pitka üle pea hõivatud rahvusliku tööga. Autonoomse Eesti kubermangu asemel peab olema sõltumatu riik. Loodavatele Eesti rahvusväeosadele hangib Pitka annetusi, teeb korjandusi ja toetab neid ise 300 rublaga. Pitka laenab pangast enda nimele 5000 rubla esimese Eesti polgu tarbeks. Sõduritele söögikeetmiseks toob ta oma pesuköögis suured katlad. Eesti võitlejate harimiseks, eriti rahvusmõtte kasvatamiseks, laenab Pitka oma allkirja vastu paberit ja käivitab ajalehe Eesti sõjamees. Kuid lehe juures tekivad teravad eriarvamused Konstantin Pätsiga. Tulevase admirali jaoks on leht liiga punane. Päts aga leiab, et ka teised tiivamehed peaksid sõna saama. Pitka marsib komitees see peale välja. Nüüd on sõda rahvuslaste ja punaste vahel avalik ja Pitka kangus on üks selle sõja maamärk. Jaanuaris 1918 mõistavad enamlased Pitka surma, nimetades teda oma kaitselaseks number üks. Pitka kaob põranda alla, muudab välimust ja võtab uueks nimeks Jaan Mets. 20. veebruaril punaste vägede lahkudes on Pitka koosolekul, kus moodustatakse Eesti päästekomitee.
Haapsalus, Eesti polgu asukohas, kavatsetakse kuulutada välja Eesti iseseisvus. Tallinnast peab Konstantin Pätsi ja Jüri Vilmsi kõrval Haapsalu sõitma ka Johan Pika, kuid ühendusteed on kinni ja Saksa okkupatsiooniväed on teil Tallinna. Esimese Eesti polgu ülem Ernst Põder teatab Haapsalus küll vabariigi loomisest, kuid iseseisvusmanifest loetakse ette Pärnus 23. veebruaril. Samal ajal kui rahvas juubeldab, marsivad Tallinna sisse Saksa keisririigi okkupatsiooniväed. Eesti kuulutatakse Saksamaa osaks. Sakslased oma kaitset ei usalda. Nad keelavad selle tegevuse, aga saavad kohe isegi aru, et see on viga, sest enamlased võivad ju uut võimu igast kandist rünnata. Oma kaitset on tarvis, et hoida sakslaste võimu. Keeld võetakse tagasi, kuid Pikast ei saa Saksa kindralit. 9. novembril kuulutatakse aga Saksamaal välja vabariik. 11. novembril sõlmivad sõdivad riigid vaherahu. Lõpeb esimene maailmasõda. Pitka saab aru, et sakslaste aeg on ümber. Härrased, minul on üks mõte, mis ma teile välja tahan öelda. Eesti sõjavägi ei saa kunagi olema suur. Aga neid mehi, kes Isamaa julgeolekut tahavad aidata, on meil küll. Ja mina olen mõelnud, et tuleb tegevusse panna üks ülemaaline, Eesti isamaaline organisatsioon, mille liikmed võivad olla ainult eestlased. Ja mis tähtsad asjatoimetused enda kätte võtab. Mis tähendab ülemaaline? Sa mõtled, et talupojad ja lihtinimesed ja töölised ka. Töölised? Sa mõtled töölised? Töölised? Jah, töölised. Nemad tuleb saada Eesti lippu alla, sest muidu võtab nad kuulda enamlaste hullutusi. Inimesed on vaesed. Saksa sõjaväeröövikud on maa mõnel pool nii puhtaks teinud, et mõnes majapidamises pole enam potti ka, mille peal asjal käia. Käigu põlluservas. Selles on sul õigus, Pitka, et tööline on vaene. Ja sellepärast tema kaitseliitu ei tulegi, et tema tahab palka saada. Ei, meie teeme nii, et vabrikant maksab töölisele sellele, kes kaitseliitu tuleb palka edasi. Just nimelt. Ükski vabrikant ei maksa. Kui on Eesti mees, küll ta maksab. On tõsi, mõned ettevõtjad isamaalistest asjadest sugugi ei hooli, aga on neid ka, kes aru saavad, et punased võtavad neil kõik käest ära. Mis sa nendega teed, kellele palka ei saa maksta? Mis sa neile lubad? Neile pole meil rohkem lubada kui surra omal maal, relv käes. Inimesed tahavad elada. Elada vabalt, mitte punast orjuses. Nii sünnib Eesti Kaitseliit. Pitka on oma kalamajas asuva laevaremonditöökoja muutnud sõjatehaseks, kus toodetakse ja parandatakse kõike, vintpüssist soomusmasinani. Nii, mehed. Olete valmis? Mis asja? Kuidas? Sellise ajaga me seda kindlasti ei jõua valmis. Me oleme sõjas. Me peame võitma. Ka aja. See on võimatu. Eesti vajab soomusautot ja kohe. Olgu tehtud. Meie igatahes tööd narrima ei hakka. Siin läheb vähemalt 2 päeva aega, mitte rohkem. Vaata, kolm läheb. Jaa, kuule, kolm. Me ei jõua nii kiiresti. Nii! Ma annan teile 2 tundi aega. Kui selle ajaga auto korras ei ole, lasen maha. Ja ma ei ütle seda kui omanik, vaid kui soomusrongide juht. Selge. Põssite tööle kiiresti, kurat! Detsembris nimetab Eesti valitsus Pika soomusrongide juhatajaks. Sõda nõuab drastilisi meetmeid, sest panusteks on elu ja surm. Oma loomusele vastavalt püüab Pika suuta võimatult. Perse jälle. Noh, mehed, saite valmis? No see mutter.
No kyllä me siellä mutteri ka paikka keerome. No kus käit? Mä sinne. Sinne. Ja. No niin. No niin. Ah, no niin. Niin lihti se olikin. Missä? Missä? Seipi ei teillä panematta. Pitkalt takab oma töölistele korralikud elatusvõimalused. Veelgi enam, ta suudab veenda ajutist valitsust tegema seda kõigi riigi töölistega. Eestit on vaja kaitsta, tõmmata selge vahe korra ja kaose vahele. Pitkast saab noore riigi piirivalve ja rannakaitse korraldaja. Soomusrongid vabadussõjas oligi Pitka leiutis. Tema meremehe kogemus lisas rongidele mõjusad dessantmeeskonnad, nagu neid kasutas merevägi. Nii sai rongist otse kui maismaa laev, mis mitte üksnes ei pommitanud eemalt, vaid tõi kohale ka surma põlgavad võitlejad. Pitka geniaalne kaptenivaim tahtis panna kitsarööpmelise soomusrongiga praamile ja saata see punaste tagalas, täpsemalt heinastes maale, seal kus rauterööpad sadamasillale ulatusid. See olnuks maailma sõjaajaloos esmakordne. Ettevõtmine jäi ära vaid paksult jäätunud meretõttu. Rahvas paneb tale hüüdnime soomusrongide isa. Ilma Pitka soomustehnikata poleks vabadussõda võidetud. 30. novembril tuiskab Pitka soomusrongil number 1 Viru rindele võitlusse. Lahingud kestavad nädalaid. Seejärel määrab ta rongide ülemaks Karl Partsi, sest sadamatehases ootab teda bolševike organiseeritud mäss, mis Pitkal õnnestub vägivallata maha rahustada. Merejõudude ülem Pitka veenab mässulisi sõnajõuga. Ta räägib nii hästi, et mehed lähevad tööle tagasi ja õhutajatest punased annavad alla. Noorele vabariigile pakub tuge ka maailmaimpeerium Suur-Britannia, sest Eesti on oluline eelpost vastasseisus Nõukogude Venemaaga. 18. aasta detsembris saabub Tallinna Briti sõjalaevade eskaader kontradmiral Sir Edwin Alexander Sinclairi juhtimisel. Kohale jõudes konfiskeerivad britid kaks moodsat suurepärases varustuses Vene sõjalaeva, enamlastelt sõjasaagiks võetud miiniristlejat. Pitka mõistab, et ilma nende laevadeta vabadussõda ei võida. Sõjaõiguse järgi on need laevad brittide omad ja brittide suhtumise Eestisse on võtnud kokku Sinclairi raport. Olen jõudnud kindlale otsusele, et need provintsid ei ole praegu piisavalt arenenud, et nad saaksid eksisteerida demokraatlike valitsustena. Valitsus on ebakompetentne ja kogenematu. Märgata on küll energilist organiseerimistööd Tallinna sadamas, aga samas peab mainima, et ega see... The British Navy has captured these ships from the enemy. I have no right to hand them over to you for your state. But we need ships. Please understand. We cannot. I understand. You are afraid. Sir. Afraid? What should we be afraid of? That we are too brave. Sir. We have declared independence, and we will fight for it. On land, it's easy, but on sea, we need vessels. What would make us to give such proper, technically up-to-date, and expensive ships to you? Your honor, sir. Pitkal oli ainult kaks käiku, täiskäik edasi ja seis. Ta kandis alati paksu sinelit. Issand ise teab, mis tal selle all seljas oli. Ehkki Soome lahel oli vahel sama palav kui Sudaanis. Kõhul rippus tal rihmaküljes püstol. Enamasti hoidis ta käes leivakääru ja oli sellisena üks üpris omapärane tegelane ning väga kaval ja kartmatu võitleja. I will have the statement of transfer drawn up. Much obliged, sir. Long live the king. Pitka sihikindlus on päästnud Eesti iseseisvuse.
Laevadetta, mille britid ainult tänu pitkale Eesti kasutusse andsid, jäänuks Tallinn mere poolt kaitseta ja oleks langenud. Laevadele antakse uued nimed, Vambola ja Lennuk. Nende laevadega teeb pitka Soome ja Liivi lahtedel edukaid meredessante. Siit aga tuleb ka pitka esimene kaotus. Ebaõnnestunud Krasnaja Gorka ehk Ingeri operatsioon. Sügisel 1919 tahab Eesti rahvaväe esimene diviis vallutada punaarmeelt Krasnaja Gorka forti. Üldjuhiks määratakse Johan Pika. Kuigi appi tulevad brittide laev ja Karl Partsi soomusrong, kukub operatsioon läbi. Eestlastel napib suurtükke. Inglaste lennuk ei saa ilmastiku tõttu anda loodetud luureabi. Sihtmärk jääb vallutamata ja nõukogude laevastik hävitamata. Kuid kas see oli kaotus? Hukkub 1000 punaarmeelast. Eesti sõdureid saab samas surma 41. Hävitatakse vastase 3 moodsat sõjalaeva ja 4 suurtükki. Sõjasaaki koguneb miljonite markade eest. Kui Krasnaja Gorka dessanti võik ehk kaotuseks nimetada, siis võit Landesveri sõjas on Eesti sõjaajaloo üks uhkemaid lehekülgi. Kui Landesveri uhkus Murtimaal, Võnnu lahingus, siis sõja lõpetas pikajuhitud Eesti sõjalaevastiku ilmumine Taugava suudmesse. Pitkaliku uljusega ja surmaohule vilistades sunniti kahuritulega vaikima rannapatareid ning viidi Riia kaitsjad paanika äärele. Landesveer nõustus vaherahu sõlmima. Sõjapingutused on pitkat kurnanud. Ta jääb haigeks ja lahkub merejõudude juhataja ametikohalt. Erru läheb ta kontraadmiralina ja jääb rahvasuus alati admiraliks. Suur-Britannia tunnustab pitkalt Püha Miikaeli ordu ja Püha Jüri ordu rüütelkomandori aumärkidega. Nii kõrged tunnustus saavad välismaalased brittidelt harva. Lisaks kõrged autasud Lätilt ja muidugi Eesti riigilt. Teenete eest pälvib pitka Eesti vabariigilt ka lohu mõisa südame ja 500 000 marka. Eestlase lemmiktoit olevat teine eestlane. Kui eestlane pingutab, kuid töö ei kanna vilja, on kaas eestlased reeglina rahul. Nad peavad tast lugu, muidugi vaikides, aga peavad. Kuid kui eestlane pingutab ja saab ka tunnustuse, siis on asi kahtlane ja edukat kaasmaalast hakatakse kohemaid alla kiskuma ja eduloos vigu otsima. Pitka peab kuulma süüdistusi, et ta kangelastegusid olla ajendanud oma kasu. Väidetavalt kutsub ta ühema kriitiku, sotsiaaldemokraatide liidri ja asutava kogu liikme kirjanik Karl Astrumori oma aukaitseks kahevõitlusele. Midagi nii sõgedalt rüütelliku võis pähe tulla vaid pika pöörasele isikule. Ast olla keeldunud. 50 aastat oli tol ajal tubli vanus. Pitka võiks elada oma mõisas maaisanda mugavat elu. Kuid ta näeb, kuidas Eesti noordemokraatia ei järgi neid aateid, milles tema kogu senise elu võidelnud on. Pitka arvates on riigijuhtidel pisikesed hinged, millega nad on valmis kauplema, kui see vaid kasu tõotab. Selliste aumüümiste vastu asutab ta Valveliidu, ühenduse, mille eesmärk on võidelda korruptsiooniga riigis. Pitka maksab omast taskust kinni ajakirja Valve, mis hakkab võimumeeste kuritarvitusi paljastama. Aga isegi sellest jääb admirali arvates väheks. Pitka kutsub ellu uue erakonna, Rahvuslik Vabameelse partei. Tänases tähenduses on Pika rahvuslik liberaal. Eesti parlamentaarne demokraatia on aga alles lapsekingades. Valitsused vahetuvad kiiremini kui tüürimeeste vahikorrad laeval. Saadikute kemplused ja tülid, mille rahvas lehmakauplemiseks ristis, viisid mõnikord lausa kähmlusteni Riigikogu saalis. Kuidas saaks rahvas selliseid mehi usaldada? Pitka erakonda ootab lootustandev tulevik. Kuid 23. aasta valimistel jääb uus partei napilt Riigikogust välja. See on löök. Ja kohe tuleb uus. Pitkade esikpoeg John Nimant hukkub autoõnnetuses. Tegemist oli esimese surmaga lõppenud autoõnnetusega Eesti ajaloos. Ülepingest hakkab streikima admirali närvikava.
et mitte näha oma õilsate põhimõtete hägustumist ühiskonnas ja oma elutöö langust, otsustab ta lahkuda kodumaalt. Ta võiks valida turvalise Šveitsi või maailmalinna Pariisi või kas või juba tuttava Londoni, kus teda ehiks aadliseisus, Briti impeeriumi rüütli oreool. Ei, taaskord ei ole lihtsad ja mõnusad valikud Johan Pitka jaoks. Kanada annab soovijaile tasuta maad. Pitka veenab oma perekonda ja mitmeid sõpru kolima uue maailma metsadesse. Selleks müüb ta kogu oma Eesti vara ja ostab 260 hektarit metsikut maad Briti Kolumbias Stuarti järve ääres. Pikale teekonnale asub 16 eestlast. Asunduse rajamist tuleb alustada nullist. Asunike elu on ränk ja nõuab palju füüsilist tööd. Admiralil on suured plaanid. Luua korralik piimatööstus ja saeveski. Kaupu loodab ta turustada peatselt rajatava raudteeliini kaudu. Valmib 7 toaga palkmaja, raadatakse metsa ja pannakse alus piimakarjale. Kasvatatakse ka lambaid ja külvatakse raadatud aladele vilja. Kodumaal jõuka keskklassi eluga harjunud perekond teeb talutöid nurisemata. Kuid unistused ei täitu. Algab ülemaailmne majanduskriis. Raudteed ei ehitata, hinnad langevad. Kuigi julged plaanid ei saanud toona teoks, on need teostunud hiljem. Järverand on praegu kuulus kuurort, kus on ka Pitka nimega hotell. Pitkade asunikuelu on külvanud sealse kandi täis temaga seotud kohanimesid. 2009. aastal avati Fort Jamesis Admiral Pitkale ka mälestusmärk. Palju on eestlasi, kelle nime kannavad paigad sedavõrd kaugel väljaspool Eestit. See kõik sünnib aga palju hiljem. Toona on suure majanduskriisi aeg. Elatustase langeb drastiliselt nii Ameerikas kui Euroopas, nõnda ka Eestis. Pankrotilainetes uppuvad vanad põlistalud ja uued äriettevõtted. Inimesed vajavad ja nõuavad stabiilsust, korda ning kindlustunnet homse ees. On tarvis julgeid visionääre. Aastal 1930 kutsuvad Jaan Tõnisson ja tema aatekaaslased Pika tagasi Eestisse. Admirali ei ole unustatud. Usutavasti on admiral rõõmus põhjuse üle koju tagasi pöörduda, aga... Tervist, härra admiral! Tervist, härra journalistid! Admiral lubab endale paar kiiret küsimust, eks? Küsige. Mis sa hakkate nüüd Eestis pihta? Saan tarvitajate keskühisuse juhatuse esimeheks. Kes muretses selle kena ameti teile? Minu mõistus ja härra Jaan Tõnisson. Kuidas teie suhtute vapsidesse? Vapsid ehk vabadussõjalased oli ühendus, mille tuumiku moodustasid vabadussõja veteranid. Nende arvamust mööda pidanuks riiki juhtima üks tugev ja tahtijõuline isiksus. Vapside põhimõtted olid osa terves Euroopas peatõstvast huvist autoritarismi vastu. Kuivõrd Eesti noor demokraatia jäi paljude kodanike meelest lihtsalt lapsikuks liivakastimänguks, leidus vapsidel palju pooldajaid. Ma usun, et nad tegutsevad ausa tahtega, isamehe heaks. Aga kas Eesti ei tundu väikese ja hallina pärast suurt maailma? No, kod on alati armsam, kui teda võõrastega võrdled. Aga me oleme ju nii väikesed ja vaesed. Kes on nii öelnud? See mees on siis tagasi. Ausa tahtega isama heaks. Naivne. Samas majanduskriis. Ja valitsus vahetub 2 korda aastas. Ja kes teab? Sa tahad öelda, et ta hakkab meile tüli tegema? Võib küll olla. Otto Strandmani uus, Euroopale keskenduv majanduspoliitika aitab tõsta noore riigi rahva elatustaset. Ehitatakse moodsaid tööliselamuid ja koolimaju, kauneid taluhäärpereid ja kenasid asunikumaju. Senise rahavääringu marga asendab uus kullakattega Eesti kroon. Kuid paraku vajutab kõigele oma raske pitseri alanud majanduskriis. Vapsid süüdistavad riigi hädades loomulikult vanu erakondi ja poliitikuid ning nõuavad pea piiramatu võimuga tugevat presidendi institutsiooni. Demokraatia kindlustaks see, et presidendi valib rahvas ja rahvas on valmis seda meeleldi uskuma.
alguses jagab vapside vaateid pitkagi. Temast saab lausa vabadussõdalaste keskliidu juhatuse esimees. Kuid peagi ta mõistab, et tema vabadussõjaaegne ehe idealism erineb vapside juhtide Sirgi ja Larka populistlikest ideedest oluliselt. Olles kompromissitult tõelise demokraatia poolt, lahkub pitka vapside ridadest, asutab vabadussõja rindemeeste ühingu ja keskendub poliitikas vaidlemise asemel hoopis Eesti piiri, eriti merepiiri kaitsele. Pitka usub vajadusse luua Eestile oma allveelaevastik. Pitka hakkab ise raha koguma, luues allveelaevastiku sihtkapitali. Nendest annetustest saab Eesti kõige aegade üks suuremaid üldrahvalike aktsioone. 35. aastal annab Pitka kogutud raha pidulikult üle riigivanem Konstantin Pätsile ja Eestile ehitatakse kaks moodsat talvelaeva, Lembit ja Kalev. Euroopa suured riigid valmistuvad sõjaks. Saksamaa ehitab kindlustuste süsteemi ja paneb sellele nimeks Siegfriedi liin. Prantsusmaa vastab Maginot liiniga. Soome tõmbab enda ja Nõukogude liidu vahele Mannerheimi liini. Johan Pitka arvates peab Eesti kaitseliin kulgema meritsi. Selle asemel, et elada rahulikult oma uues Lilleoru talus, sõidab pensionipõlves admiral läbi kogu Eesti, peatub väikesteski külades, kõneleb ja veenab rahvast, et koguda raha Eesti Vabariigi rannakindlustuste jaoks. Ometi jõuab Pitka selle kõige kõrvalt ka uues kodutalus rajada kasvuhoone, korrastada iluaeda, teha ise põllutöid. Igal hommikul jookseb Lilleoru varsti 70-aastane peremees mitu kilomeetrit metsas ja võtab siis kaevuveega külma vanni. Admiral leiab aega ka kirjutada. Ilmub aina uusi köiteid mälestusi. Tal on, mida meenutada. Laevapöörang marus ja lainetuses on väga elukardetav operatsioon. Üks laine külje pealt ja meil on lõpp. Ma olin harjutanud ennast juba noorelt alates ettevõtte kordaminekusse uskuma. Puhas usk on suur jõud, mis elus alati palju kaasa aitab. Hirmsasti rapsides tõusis kliiver ruttu üles ja haarati kohe marust kinni. Kuid kannatas välja ja Lilli hakkas kiiresti pöörduma. Iga mees täitis oma ülesannet oskuse ja hoolsusega. Ega laeva juhtimine rahva juhtimisest palju erinegi. Viimane raamat, Orkaanis ja džunglis, ilmub 39. aastal, ajal, mil maailmas kogub hoogu kõige aegade üks võimsamaid orkaane. Algab teine maailmasõda. NSV Liit sõlmib Hitleri Saksamaaga Molotov-Ribbentropi pakti koos selle salaprotokollidega. Eesti tahab jääda neutraalseks. Kuid NSV Liidu valitsus nõuab õigust rajada Eesti territooriumile sõjaväebaasid. Kuu aega pärast pakti sõlmimist sõidab Pitka koos poeg August Andreasega Soome. Laidoneri soovil küsib ta Marssal Mannerheimilt, kas Soome võimaliku sõjakorral Nõukogude Liiduga saaks Eesti mehed vabatahtlikena soomlaste poolel võidelda. Kohtumise tulemused ei ole küll dokumenteeritud, kuid Eesti vabatahtlike osalemine talvesõjas sai tõsiasjaks. 17. juunil 1940 saadab NSV Liit täiendavad väed üle Eesti Vabariigi piiri ja 21. juunil lavastatakse Tallinnas võimu ülevõtmise farss. Valitsuse plaan Kaitseliit laiali saata viib Pitka sedamaid otse president Pätsi juurde Kadrioru lossi. Vabaduse alguses pani Kaitseliit sõjaväljale 14 000 meest. Paljudele polnud isegi relva kätte anda. Aga neil oli usk ja kindel tahtmine, et see noor rahvusriik vajab kaitset vaenlase vastu. Ja nüüd ütlete teie, et tema hoopis ohustab Eesti riiki. Te saate ju aru küll, et praegusel ajal on meie kõigi käid seotud. Mulle ka ei meeldi need otsused. Aga neid tuleb teha, et meie riik edasi ei kestaks. Üleliigne sõjakus on praegu ohtlik. Kaitseliit tahab kaitsta oma maad ja rahvast vaenlase eest. Kuidas te siis aru ei saa? Kui praegu kas või üks püss teeb ühe paugu, sõidab homme Eestist üle terve tankiarmee. Varsti kuulutab Saksamaa Venemaale sõja
siis anname Kaitseliidule relvad tagasi ja kihutame venelased riigist välja. Küll te näete. Nii et sedaviisi, härra Pitka. Me oleme neutraalne riik ja Nõukogude sõjavägi tagab meie neutraalsuse. Jah, just, just. Nõukogude liit on maailmas kogu rahumeelsem riik. Meil on vastastikuse abistamise pakt, kui olete kuulnud. Näete, Eesti Vabariigi president istub siin Kadrioru lossis ja ükski oht meid ei ähvarda. Mõelge, mis te ütlete Eesti rahvale, kui te Kaitseliidu laiali saadate. Te ütlete, et seda aadet, mis meid ühendas, ei ole enam tarvis. Et teised ja suuremad valitsevad meie üle ja meie tema ainult seda, mille nemad käsevad. Et Eesti Vabariigi president tantsib ühe Nõukogude liidu poolt ametisse sealt karjapoisi vilja. Ei unustate ennast, härra Pitka. Mina? Kas tõesti mina olen see, kes unustab, mis on minu kohus isama ees? Teie minge siit välja ja ärge enam kunagi tagasi tulge. Johannes Varese nukuvalitsus korraldab riigikogu valimised. Pika seab oma kandidatuuri üles Järvamaal, Paidetüri ringkonnas. 18. juulil hääletab 93% Eesti kodanikest kommunistide ehk töötava rahvaliidu kandidaatide poolt. Kas tõesti? Pika nimi ei jõua isegi valimissedelitele. Järvajaanis organiseeritakse punavõimu poolt miiting, Pitka kuulutatakse rahvavaenlaseks ja nõutakse tema avalikku ülespoomist. Samal päeval otsustab Johan Pitka Eestist lahkuda. Eesti kodanikel on Nõukogude võim riigist lahkumise juba keelanud. Ükski Eesti passi esitaja ei tohi piiri ületada. Johan Pitka nägu teab aga iga eestlane, ka piirivalvurid. Palun, minu isiku tunnistus. Viisat ei ole sees. Jaa, aga ma pean üle piiri saama. Ainult välismaalamad. Ma anun teid. Ma pean siit ära saama. Mul on kahju. Järgmine. Palun. Johan John Pitka. Jah. Briti alam. Jah. Head reisi. Tõesti, ära John. Head reisi. Pitka on pääsenud, kuid maailm tema ümber on agoonias. Juba aasta kestnud teise maailmasõja õudused ületavad nii kohutavaks peetud esimese maailmasõja omad. Juunis 1940 keskendub maailma tähelepanu ainult Prantsusmaa meeleheitlikele katsetele natsi-saksameest kaitsta. Väikestele Balti riikidele ei jõua keegi mõelda ja korraga ongi Eesti, Läti ning Leedu anastatud. Uskudes inglaste kui liitlaste head tahet, esitab Pitka Ühendkuningriigile avalduse toetada Balti riike ja aidata lõpetada Nõukogude okkupatsioon. Brittide vastus on ei. Kuid Pitka ei lepi sellega. Ta otsustab võtta mõõtu kuningas George VI endaga, nagu võrdne võrdsega. Loomulikult antakse admiralile teada, et kuningapalees pole kombeks võtta vastu tundmatuid isikuid, ametliku kutseta kuningajutule pääsemisest rääkimata. Pitkal on aga ette näidata kuningriigilt saadud St. Michael'i ja St. George'i ordenid teenete eest läänemaailma kaitsmisel idahordide vastu. See pälvib küll adjutandi mõõdukat lugupidamist, kuid kuninga juurde pääsemiseks tuleb siiski esitada ametlik audientsi taotlus, millele vastust seejärel 3 kuud kannatlikult oodata tohib. Pitka käitub enda tõekspidamistele ja iseloomule vastavalt. Ta tagastab ordenid, lisades, et ei soovi kanda argpükslikku riigi aumärke. Tõepoolest, Pitka just kui aimaks ette Jalta konverentsi, kus liitlased jätavad Balti riigid rahulikult Stalini terrori ohvriks. Järgmised 3 aastat veedab admiral Soomes, mis oli vähemalt formaalselt säilitanud iseseisvuse. Pitka ootab hetke, mil avaneks ajaakend taastada iseseisvus ka Eestis. See ootus on ränk. Kodumaal toimuvast ei teada peaaegu mitte midagi. Kõige hullem, et ka oma poegade saatusest mitte.
Ta ei tea, mis on saanud 41. aastal arreteeritud laevamasinist Edward Oliverist, sõjalendur Stanleyst ega laevaühisuses töötanud August Andreasest. Pitka ei saa kunagi teada, et kaks poega on hukatud Permis süüdistatuna NKVD-l vangilaagris ülestõusu ettevalmistamises. Kolmas poeg lastakse maha Puttõrka vanglas. Hetk tegutseda saabub kevadel 1944. Jõudude tasakaal idarindel on habras ja õhus on lootus taastada Eesti iseseisvus. Pitka naaseb Eestisse. Wir haben euch sogar in die estnische Legion aufgenommen. Und doch fliehen eure Männer vor uns zuhauf nach Finnland. Aber ich bin aus Finnland zurückgekommen. Und es werden noch viele von uns kommen. Wir alle wollen um unser Vaterland kämpfen. Nein. Pitkal lubatakse teha küll ringreise Eestis ja kutsuda mehi võitlema Eesti eest, kuid ainult Saksa lipu all. Suve lõpuks oli aga Saksa konkreetne nain paraku õhust tühjaks jooksnud. Schneller! Die Papiere kommen alle hinten links hin. Und die Kisten davor, die kommen dahinter. Dahinter, die Kisten. Und Papiere, Dokumente, hinten links. Und die Pappkisten, die kommen dahin. Alles. Pitka? Kann ich jetzt eine Viertelstunde nach Mitternacht mit Ihren freundlichen Genehmigung eine Waffe tragen? Kann ich jetzt für die Verteidigung Estlands eine Kampfgruppe bilden? Ja. Wenn Sie das mir schon im Juni erlaubt hätten, als ich Sie darum bat, dann... Dafür gab es bis jetzt keinen Befehl. Und jetzt? Jetzt, wo ihr alle verloren habt, findet ihr unter uns die Aufrechten, die Ehrlichen, die Treuen, die Kriegerischen, arischen Soldaten. Passen Sie auf, was Sie sagen. Entschuldige Sie bitte. Te olete lödi nagu keetmata vorst. Auf Wiedersehen. Schneller! Septembris lõpetab töö Saksa tsiviilvalitsus ja sellele allunud Eesti omavalitsus. Vääramatult läheneb punane rahe. Hilissuvel 1944 on alanud eestlaste massiline lahkumine kodumaalt. Enamik läheb meritsi. Seda plaanib ka admirali perekond. Selle laua ääres on paljud saanud söönuks. Kingi see laud ära. Miks? Muidu tullakse ja võetakse. Teadi küll. Hästi. Juba? Jah. Sa tuled meile järele? Jah. Ikka. Vist. Me jääme siin ootama. Parem lähen, muidu ma hakkan nutuma. Pitka usub, et vabadus sõltub ainult selle ihkajate tahtest. Ta kutsub üles jääma Eestisse, võtma relvad ja võitlema. Me ei tea, kas ta hoomas punaarmee tõelise mastaape või mitte, aga ta ei kahelnud. Eesti mehed ja naised. Iga rahva enese käes on määrata, kas ta tahab oma õigust elu peale kaitseda, sellest võidelda, või minna loiduse ja ükskõiksusega vastu oma rahvuslikule surmale, lõplikule hävingule. Elu on võitlus. Kui rahvas püüab elada võitluseta, siis ta kaotab oma elu. Kui tühine rahvas,
ainult julgust, mehist meelt, usku võidusse ja me saavutame võidu ka selles heitluses. Täna me läheme. Täna ja siin seisame oma Eestima kaitsel. Edasi! Relvad kätte! Pitka löögiüksuse liikmed ehk pitkapoisid võitlevad Harju ja Läänemaal. Soomest naasnud võitlejate kõrval on enamus pitkapoisse sõjas kogenematud. Nende relvastus on kehv. Sõjatehnikat peaaegu polegi. Lahingud on pealt näha lootusetud, kuid kõige olulisem oli lipp, mille all võideldi. See oli sinimust valge. See oli sõnum tulevikku. Admiral teab ju, et Eestis tungib edasi just punaarmee Eesti laskurkorpus. Tuhanded Eesti mehed, kellel on relvad, sõjamasinad ja lahingukogemus. Täpselt nagu siis, kui tuldi esimese maailmasõja rindelt ja mindi vabadussõtta. Laskurkorpusega koos oleks Eesti vabastamine ja hoidmine täiesti võimalik. Aga korpuse mehed ei tule. Paraku seisab pika löögiüksus Eesti anastajate vastu üksi. Lahingus Kosel jäävad pitkapoisid alla. Kuid pitkapoiste lahingute tähtsust ei määra võit. Võrratult tähtsam on, et admiral pitka tahte mõjul hakkasid eestlased okupandile vastu. Erinevalt 40. aastast tõestasid pitkapoisid 44. Et eestlased tahavad võidelda oma vabaduse eest. Ilma pitkapoisteta poleks meil võib-olla tänast vabadust. Kuid mis sai pitkast enesest? Oodake. Mis on? Kandharu. Kannatad ära. Oodake! Seis! Ruki vier! Ka mne! Kurat, pitka. Admiral tuli. Admiral. Mis nüüd? Kuhu te lähete? Sinna, kus on vaba maa. Mere äärde? Vaba maa võib olla igal pool. Admiral, meri on seal. See oli viimane hetk, kui pitkalt teada olevalt elusana nähti. Kuid admirali surma kohta on vähemalt 13 versiooni. Что смотрим? Продолжай движение. Relv käes on ta langenud mitmes lahingus või olid teda tulistanud hulkuvad desertöörid. Ta olla olnud pärast sõda veel tükk aega metsavend. Või hammustas ta kõue lahingus haavatuna mürgikapslit, vältimaks vaenlase kätte langemist. Või uppus ta teel Saaremalt Hiiumaale tormisel merel. Admiral Pitka surm ja haud on siiamaani saladus. Pitka pärand on mõõtmatu kui meri. Tänu temale saab seal sõita palju laevu. Vabana. Sinimustvalge lipu all. Läbi kõigi aegade ja olude, võimaluste ja võimatuste oli pitkal tõenäoliselt alati selge vastus küsimusele, millist Eestit ta tahab. Ja just paljust tänu temale on meil kõigil täna parim Eesti, mida tahta võisime.